Tidak semua yang diam itu kalah, dan tidak semua yang memilih menjauh itu lemah. Kadang, menjauh adalah bentuk tertinggi dari menjaga kewarasan. Karena penjelasan tidak akan masuk pada telinga yang hatinya sudah tertutup. Kau tak butuh pembelaan, kalau hidupmu sudah kau jalani dengan kejujuran. Ada waktunya diam adalah jawaban, dan tenang adalah bentuk perlawanan.